Cendrawasih kuning besar atau Paradisea apoda adalah burung cendrawasih berukuran besar, sepanjang sekitar 43 cm, berwarna coklat, marun, dan bermahkota kuning. Burung cendrawasih jantan dihiasi bulu-bulu panggul yang besar warna kuning dan punya sepasang ekor kawat yang panjang. Ketika musim kawin tiba, burung cendrawasih kuning besar jantan akan menari vertikal di ranting pohon kecil dan memamerkan bulu-bulu indahnya untuk memikat pasangannya. Bila betina tertarik, ia akan mendekati batang yang sama, kemudian jantan naik ke punggung betina dan melakukan perkawinan.